July bubagra product kisur debormani azaimani shalmari no rugi khatung khaja unglajak Tripura mothani adong tangphangte mothano khafurnai rok jar salo bubagrani azaimani shal amjani hamkrai sikla te buri bodoni hamkrani phasing nahari longrabini dolai Tripura mono rdiblo Hoku tisha holnogo Tripura mothani YTF ni phasing te kaisa kokchap lemung panda songchajakha Pandawa Tongbakya YTF ni Secretary Jiten Deborma Dolani Zonal Chairman Poritus Deborma Monu Sub Zonal Chairman Rotis Tripura Te Tongbakya Tripura Mothani Kubuni Adong Robo Pandani Yakulo Dolai Zonal Chairman Poritus Deborma Koktuma Thumne Rokni Buskango Koklam Naruthani Bubagrabini Azaima Shalmariwo Kek Rawoi Tongthok Mumbai Palayawoi Dofani Hamkrani Bagai Samongka Ham Tangnani Bubagrani Nahar Mungno Kursai Koklam Narukha Belakena Hambai Chini Channel Rokno Tinio jagao जों chini YTF 48 korom sorani enggei kobar koklam saplainya tei baskango kana bubagrane asai masalo kobahe palai lainai akograno wansuka tei baskangi salo chini o Tripura mothano o chini 48 korom sorao bahike krak ke songsai tisanani youth rok tini belakeno borokni khaka hambai borok wansulai nahaka abno tei baskangi planning chini tongo chini okra jagao tongo chini okra rokno sung logi tuino जों chini youth rok buskango mas sekangnai okra krei youth ragi meya youth krei okra robo ragi meya abo haikeno chini bri bodol loknobo जों buskango songsawi tisanai जों abo haikeno wansulajak tinini meeting success tai khnani salo bubagrani asaima samni bagai जों oro koklam chablaikhanibo bubagrani nahar mungba abono je bini birthday wo kegra lai tongthuklai chalaikha aboya bubagrani nahar mung bini birthday jodoni kebo kono kisu khlainya musungkhai dofani bagai hodani bagai kami amchaini bagai area ni bagai mungsa samung kaham khlainani akok kesar mungno जों bini oro chini sikla rok taubo planning khai tongko khanani salno ko bahike khlailai nai amo jotno belai hambai khanani salo जों nukfina